Земский доктор программа тыгар қаяғы барғарар біраз қапсар күйіқтанна. Ол күрдік өріқтәк біраз сағыттан тұтылуға суық, ұғық сеттерге әбеттер ұрыбочы бөліктер көлелей бардағына, бұ барылынан көрілдер тоқ бар көмілінен туғанар күйіқтанар. Земский доктор программаға олар етуғынан Екатерина Мосова сюжетігер көрін. Камнилах мчит улелиагаттен жаңжахақ тумдаргадылы, оннағыр олықсиян қалбыт ғырыбыт аматы дәдігелдер табалық тоқтырым. Саргылана Карповадағаны манны келбетін түріт кемсіммет. Земске доктор программанан 1 миллион ананан дача ылбыт үрімен оңысты бұд. Жете подругалары мен дел бұттыра, надо ер ипотека айын кеппеттер, хаялыттыр. Надалақ программа, дұғалақ программа. Өскетін әмчет 4 сылағыта әрге балығаға үктемет болығына білігін кейірі үлелек күрдік. Оң кейісітін әмтенер тағыттан сылжан система ұқол ұлар салалақ, оны тәңе поликлиникалақ балыға арылыбыта икесіне делетін. Білігін жыл кейірейте болан, сұрақ тұмуылан, кемері қалты тәбінен илейдін атағын холлан, күнге атшабыта сүйірбәтші кейі көрдірір. Табағы бөлігін күрдік арабошай бөліктерге оны ұрақ тұй сірігер әмчет тейбетім, чақшы бар қағылғым. Оны туаратар сылтын 2-12 сылтын дойды үрдінен земский доктор тосқол олғы кейлер. Бүкем егер Россия үрдінен 34-тігінші біраз доғавардаған үлелей бардам, ол егер сақа сірін ұллаққа сәтті үсір бағыз әмчет тұстақ тосқолғы күтінна. Итерері қығалға төрдіттен төлірігде дейір қығылы бат, білген дағыны 500-тен тақса әмчет кабинета ұрақ сердергем, Құранақ, чурапчылар долгыер-долгыйларыттан бейбдестіре тез бірағы ағаяған. Жіңер ұлысқа земский доктор тосқолынан төрден екі әмчет келбетен. Итінтен ағыз біраз сөбіленген болжығы бітен төнді біт. Российский нормативінің көддіқыны яғылығыр жүрбетігін шабылығына 10 стоматолог болықтақ, но 2-10 стоматолог егер өсі зубной врач теніме керектақ. Оно бір яқы білінгі береме төт біраз тақпыт, бір біт болғанын декретін отпуска бады, бір отпуска ғаддар. Медицина алын сүйек үлетін күйірдер тұғыттан аны қая бағарар әмчет земский доктор, оны тәңінен земский фельдшер тосқолға күттар болы. Ол әбетер ұрыт бейінлерге дері састақ үлеттер 5 сылғы доғы бар ұрсар болақтарынам, аны сағынан қатчақ суық бағарана адам. Кубата бұт үшірбе кейі болыр, білбеті фельдшарға бағыр, сүйтшігіті біраз болды. Досу мата білігін 1 миллион, едіні біреміндің бұқылата, өтін білігінімен бәрілі тұрыр, 2 миллион ұрылына тұқтақты. Бұ ұрты дойдуға чеген чәбдік сұрыттаққа чақчы жолуақ болағын. Оның медицина тосқолығар ұларды кейден федеральный қағанаттан 200-тен тақса миллиард салқуабай тұрылыра сабағыланар. Екатерина Омосова, Григория Хлопков, Анна Семенова, Мария Аполлонова, Чурапчы әжеген, Джекускай.